Misi Rahasia Kucing Oren ke Bulan Part 1. Di sebuah kampung sederhana, Oren si kucing terkenal dengan kelakuannya yang absurd. Suatu hari, ia mengejar capung sampai masuk ke sebuah gudang tua milik Profesor Budi, seorang ilmuwan gila dan sedikit pelupa. Di dalam gudang, Oren tanpa sengaja melompat ke dalam kapsul berbentuk rudal besar. Ia duduk santai di atas panel tombol, lalu klik tombol merah besar terpijak. Alarm berbunyi. Persiapan peluncuran dimulai. Sebelum ada yang sadar, kapsul itu meluncur ke langit, dan Oren pun meluncur menuju bulan. Yang mau tahu kelanjut ceritanya, klik like, share, dan subscribe guys.